Cultiver en ville, c'est possible. Vous n'avez pas besoin d'un grand espace pour profiter des joies du jardinage. Et oui, pas besoin d'un grand jardin pour savourer de bons légumes frais. Même un petit balcon peut se transformer en un véritable potager. Votre balcon, même tout petit, peut devenir un vrai potager urbain. Avec un peu de créativité et quelques astuces, vous pouvez cultiver une grande variété de plantes. Imaginez un peu des tomates cerises gorgées de soleil, des salades bien croquantes et des herbes aromatiques qui embaument vos plats. Tout cela est possible, même en ville, et des herbes aromatiques qui embaument vos plats. Basilic, menthe, persil, tout est à portée de main pour sublimer vos recettes. C'est à la portée de tous et je vais vous expliquer comment faire. Avec quelques pots, du bon terreau et un peu de patience, vous verrez des résultats étonnants. Ce guide pratique vous accompagne pas à pas pour créer votre potager de balcon. Nous aborderons les meilleures techniques pour optimiser l'espace et choisir les plantes adaptées. Ensemble, on va transformer cet espace en un petit coin de verdure et de saveur. Vous serez surpris de voir combien de légumes et d'herbes vous pouvez cultiver dans un espace restreint. Prêt à tenter l'aventure? Avec un peu de motivation et les bons conseils, votre balcon deviendra un véritable jardin urbain. Suivez mes conseils et vous allez bientôt pouvoir déguster le fruit, ou plutôt les légumes, de votre travail. C'est parti! Préparez-vous à récolter vos propres légumes frais et savoureux, directement depuis votre balcon. Trouvez l'endroit parfait sur votre balcon. C'est une étape cruciale pour réussir votre jardinage urbain. Le soleil, c'est l'ingrédient magique pour un potager au top. Sans une bonne dose de lumière, vos plantes auront du mal à s'épanouir. Alors, observez bien votre balcon à différents moments de la journée. Notez les heures où le soleil brille directement sur votre espace. Vos plantes ont besoin d'au moins 6 heures de soleil direct par jour pour bien pousser. Cela leur permet de synthétiser les nutriments nécessaires à leur croissance. Si votre balcon est orienté sud, c'est le top. Vous bénéficierez d'un ensoleillement optimal tout au long de la journée. Vous aurez un max de soleil, ce qui est idéal pour la plupart des légumes et des herbes aromatiques. S'il est plutôt à l'ombre, pas de panique. Il existe des solutions pour tirer parti de cet espace. Certaines plantes aiment bien la mi-ombre, comme les salades ou les épinards. Ces variétés prospèrent même avec moins de lumière. N'oubliez pas le vent, un facteur souvent négligé, mais crucial pour la santé de vos plantes. Un balcon trop exposé, ça risque de dessécher vos plantations. Le vent peut être un ennemi redoutable, asséchant le sol et fragilisant les tiges. Protégez-les avec des brises-vues ou regroupez les pots pour créer un microclimat. Cela aidera à réduire l'impact du vent et à maintenir une humidité constante. Des contenants adaptés à vos besoins. Que vous ayez un grand balcon ou un petit espace, il existe des solutions pour chaque situation. Là, laissez libre cours à votre créativité. Pots en terre cuite, bacs en bois, jardinières suspendues, tout est permis. Vous pouvez même mélanger les matériaux pour un effet visuel unique et personnalisé. Le plus important, c'est de choisir des contenants percés au fond pour que l'eau s'écoule bien. Une bonne drainage est essentielle pour éviter que les racines ne pourrissent. Privilégiez les pots profonds pour les légumes racines comme les carottes ou les radis. Ces légumes ont besoin de beaucoup d'espace pour se développer correctement. Les tomates, elles, préfèrent les pots larges pour étendre leurs racines. Plus le pot est large, plus vos plants de tomates seront robustes et productifs. Pensez aussi à l'espace disponible sur votre balcon. Un bon agencement peut transformer même le plus petit des balcons en un véritable jardin urbain. Si vous manquez de place au sol, utilisez la hauteur. Installez des étagères, des treillis ou des structures verticales pour maximiser l'espace, ou des jardinières suspendues pour cultiver vos plantes à la verticale. Les plantes grimpantes et les herbes aromatiques se prêtent particulièrement bien à ce type de culture. Quelle plante choisir pour un mini potager? Débutez avec des légumes faciles à cultiver et qui supportent bien la vie en pot. Les tomates cerises, les salades, les radis, les fraises et les herbes aromatiques, c'est toujours une valeur sûre. N'hésitez pas à varier les plaisirs. Essayez les poivrons, les piments
les aubergines ou même les courgettes. Il existe des variétés compactes, spécialement conçues pour les petits espaces. Et pourquoi ne pas jouer la carte de l'originalité? Cultivez des fleurs comestibles comme les capucines ou les pensées pour apporter une touche de couleur et de saveur à vos plats. Le terreau, c'est un peu comme la nourriture de vos plantes. Il doit être riche en nutriments pour qu'elles puissent bien grandir. Oubliez la terre de votre jardin, souvent trop lourde et pas assez riche pour une culture en pot. Choisissez plutôt un terreau spécial potager, léger et drainant. Il contient tout ce qu'il faut pour que vos légumes se développent bien. Vous en trouverez facilement en jardinerie. N'hésitez pas à demander conseil à un vendeur pour choisir le terreau le plus adapté à vos plantations. Pour un terreau encore plus performant, vous pouvez le faire vous-même. Il vous faut 40% de terre végétale. Elle apporte la structure et les minéraux. 30% de compost riche en nutriments, il nourrit vos plantes. 20% de fibres de coco, elle allège le mélange et retient l'humidité. Et enfin, 10% de vermiculite, elle favorise le drainage et l'aération. Mélangez bien tous ces ingrédients dans une grande bassine. Et voilà, votre terreau maison est prêt. Ce mélange offrira à vos plantes un environnement idéal pour s'épanouir. L'arrosage, c'est vraiment important pour la santé de votre potager. Ni trop, ni trop peu. En pot, la terre sèche plus vite qu'en pleine terre. Il faut donc être attentif, surtout quand il fait chaud. Touchez la terre avec votre doigt. Si elle est sèche en surface, arrosez généreusement jusqu'à ce que l'eau coule par les trous du pot. Évitez de mouiller les feuilles pour prévenir les maladies. Le matin ou en fin de journée, ce sont les meilleurs moments pour arroser. L'eau s'évapore moins vite et vos plantes profitent bien de l'hydratation. Protégez vos plantes des maladies. Même sur un balcon, vos plantes ne sont pas complètement à l'abri des maladies et des parasites. Soyez attentifs aux premiers signes, feuilles qui jaunissent, taches bizarres, insectes indésirables. Le purin d'ortie est un excellent répulsif naturel contre les pucerons et autres petites bêtes. Vous pouvez aussi utiliser du savon noir dilué dans de l'eau pour nettoyer les feuilles et éliminer les parasites. Si vous avez une grosse attaque, n'hésitez pas à demander conseil à un professionnel en jardinerie pour trouver le bon traitement. Récoltez et savourez vos légumes de maison. Ça y est, c'est le moment tant attendu, la récolte. Il n'y a rien de plus satisfaisant que de déguster ses propres légumes, cultivés avec amour et patience. Cueillez vos légumes au fur et à mesure de vos besoins. Ils seront encore plus savoureux et ils garderont toutes leurs vitamines. Tomates cerises à croquer à l'apéritif, salades fraîches pour accompagner vos grillades, herbes aromatiques pour parfumer vos plats. Votre potager de balcon devient une source de plaisir pour les yeux et les papilles. Lancez-vous! Alors, convaincu, créer son potager de balcon, c'est vraiment à la portée de tous. C'est une activité relaxante, gratifiante et qui vous permet de savourer des légumes frais et savoureux toute l'année. N'attendez plus, lancez-vous. Commencez par quelques pots, choisissez des plantes faciles et suivez mes conseils. Vous verrez, l'aventure du potager urbain, c'est passionnant. Et n'oubliez pas, le jardinage, c'est avant tout une histoire de plaisir et de partage. Alors, invitez vos amis et votre famille à profiter de votre petit coin de paradis vert en pleine ville.